Норуот күүһэ көмүөл күүһэ нэһилиэнньэ олоҕу тупсарыыга турунар. Сунтаарга бастакы улуустааҕы общественность форумугар нэһилиэнньэ кыаҕын толору туһаныы туһунан кэпсэттилэр. Ольга Захарова матырыйаалыгар. Улуус үрдүнэн 200 араас түмсүүлэр, кулууптар, фондалар, сэбиэттэр баалларыттан 21 эрэ регистрацияланан юридическэй сирэй быһыытынан үлэлииллэр. Итинник тэрини улахан бырайыактары көмүскээн үгүөрү үбү ыларга көмөлөөх. Улуус киинигэр Сунтаарым мин дойдум диэн сүүрбэччэ түмсүүнү киинниир общественнай холбоһук биир мөлүйүөн суумалаах президент гранын ылбыта. Биһиги быйыл граҥҥа кыттыбыппыт «Солнечный круг» диэн ааттаан, онон бу Хунтаар нэһилиэгэр биһиги үс оҕо балаһааккаларын анаһайын тутаммыт онно оборудование атыылаһарга тэрилин атыылаһарга ол биһи ол грамм хачытын туттуохтаахпыт. Хунтаар хассыҥыта түмэн саҥа тыын бу барыта Сунтаар ыччатын түмсүүлэрэ, эдэрдэр саҥаттан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэн иһэллэрэ хайҕаныан эрэ сөп. Былырыын 2014-кэ хаҥа тахтыбыт төрдөн төрдүс федеральный закон олоҕуран ДНД диэн тэринэн эрэбит. Бу уже аҕалаатыбыт. Даасыка депутаттар сессияларыгар бу вопроһу киллэрэн көтөхсөн олоххо киирэн эрэр. Кутанаҕа нэһилиэнньэ бары араҥатын хабар 22 араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэр үлэлииллэр. Олортон биирдэстэрэ Ситии түмсүү далбар хотуттара ат симэҕин оҥоруу умсулҕаннаах үлэтинэн дьарыктаммыттара ыраатта, элбэх ситиһиилээхтэр. Нэһилиэгим быыстапкатын хайаан даҕаны бу Дьокуускай дьоллоох түөлбэтигэр дьэммин туруоруохтаахпын диэн ыал оҥостон үлэлээбитим ыраатта, ол баҕабын быйыл толордум диэн олус наһаа дьоллоохтук сананабын дьиҥинэн. Ольга Захарова, Николай Петров, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.